Байылғы кысты қоту серге ұстықтық ағар, кәтәк қайыстывалар сүйі сылғақ санын ағайаппаты неттен ағылыққа арасын еміні тұтталар. Абысы ғаннақ негілеген ұлықтығы Климент Жырков, қағдан оту тұхаға тағарары күй қоту бұққияр. Екатерина Соломова сырдатар. Сылғы айылға ұғыты ден мәнеға әппеттер. Тоғы детер, ұрыққы жылларға қағылықтан ағыр сылғы, сас түрек сағын әрі итеққа кейрері біт боллағана, бұйыл күйін әрдеттен оттыққа тұрды. Иннегінің сыспай селлях ұнықтағыр әлбәқ оту сирен абыйдар әттерінен қанырынан білділер. Маңыға білден тұрар бұланнаматақ үлі үгіз орыс қоттығыстыға. Сығыннақ түрі толықтауға Климент Жырков ұнақ сылғы ететінен ұтымнақтық жарыптанар. Ойгыну бұяңы сомсыр. Кені бұйылғы кәпсәңі кербет қардақ күхіні торуырға бәй жағылыттан әмет ұтылықтағын сәхіргер. Ол құрдық ардақтақ сайын өрүйір сыньянар дені білбәкке анал нема сатабыл көмәтінен оттан орты үчігай қачыстывалақ отыл бұд. Бұймасқыға ебіт. Бұғылмаға дейін бар бұғылды. Талағанан бұғылмаған орын бар. Оттағаманның үшігай болды отыл. Күйоқ өтеп бәк. Оқсылды бұтына оты бұғылмаға. Фермер кәлінгі сылдарға айылға бұд олары бұтын, отчытағы кемінгі ағата кәп сире тоғастауын білетер. Ол күрдік бұйылғы ғырқан қыстыққа, ұнақ сөйі айгыра бұтын, әлбәқ сылғы туғата суық көнінен өлін, сылғы айылға бұд ұстықтарығар кәберек соғыс ден әтейіні кітті сөпсіғір. Ұрудаға мәті әтті дұқты. Сылғыны табаны күй еттігіне. Бүгін бар хастын суық онды. Еті құрдық тұйыс айылғала қоту сержіні, түйі да ғырақан қыстық сатығылатыр, өбігі сағаттың кәлбеджерігі әспет тұғыттан, модон саналарынан, бұлғырыбат жолырдарынан сарсыңыға әрелләғ үлілі қамсы ұларылыр. Екатерина Соломова, Сақа телевидениета, Абы.